بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله الطيبين وعلى صحابته الغر الميامين اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا أو إلى أحد من خلقك طرفة عين أو أقل من ذلك أصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أخواتي إخواني السلام عليكم كما أعلنا عن محاضرة هذه الأمسية إن شاء الله ستكون حول هذه الصفقة الرابحة المعقولة من جهة بين رب العالمين سبحانه وتعالى من جهة ومن الجهة الأخرى عباد الله والمبيع هو نفس الإنسان وماله وجهده وقدراته ما أعطاه الله تعالى من نعم يبذلها في سبيل الله من أجل السلوك إلى الله تعالى ومن أجل نشر الخير ومحاصرة الشر ما استطاع إلى ذلك سبيل هذا الثمن والجزاء هو جنة عرضها السماوات والأرض تسبقها مغفرة واسعة وجنة عرضها السماوات والأرض ومساكن طيبة في الآخرة وقبل ذلك كما ورد في الآية التي تلوتها على مسامعكم قبل قليل في سورة الصف أخرى تحبونها يعني فروض هذه تكفي جنة الله رضوان الله مغفرة الذنوب هذا جزاء وافي كافي لكن الله تعالى يضيف إلى ذلك جزاء عاجلا جنة عاجلة يحبها الإنسان الذي خلق من عجل نصر قريب وفتح وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين في الحالتين وبشر المؤمنين فهي بشارة من الله سبحانه وتعالى في الفقرتين يعني في الفقرة الأولى من سورة التوبة في أواخر التوبة وفي هذه الفقرة من سورة الصف تختم الآية يعني الآية تكلمنا فيها رب العالمين عن الصفقة عن الثمن والسلعة وفي آية مواصفات السلعة والجزاء ويختمها وبشر المؤمنين فهذا وعد من الله وبشارة من الله سبحانه وتعالى حول طبيعة هذه الصفقة وما يأتي منها من خير في الدنيا والآخرة نبدأ من سورة التوبة ثم نترجم إن شاء الله الله سبحانه وتعالى يقول إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم رب العالمين صاحب الأنفس صاحب الأموال يعيد اشتراءها من الإنسان هذا فضل من الله ونعمة من الله تعالى يأخذ منك يشتري منك ما أعطاكه هكذا تفضلا وجودا ومنة وتكرما إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة مقابل هذه المقايضة نفس المال وما أعطانا المولى سبحانه وتعالى مقابلها الجنة كما قلت في الآية الأخرى في سورة الصف فيها المغفرة فيها المساكن الطيبة في الجنة وفيها النصر والفتح في الدنيا قبل الآخرة
ثم يذكر المولى سبحانه وتعالى بعد ذكر المتعاقدين الله والإنسان الثمن والسلعة، يذكر بأن هذه الصفقة تمت كتابتها، تم تدوينها في الكتب السماوية الثلاث، في التوراة والإنجيل والقرآن. فالله تعالى الذي يوصينا إذا تداينا بدين إلى أجل مسمى أن نكتبه، فالله تعالى هذه الصفقة العظيمة الكبيرة هو يعطي لنا القدوة فيكتبها، يكتب هذه الصفقة في الكتب السماوية العظيمة الثلاث، التوراة والإنجيل والقرآن، ثم يضمن لنا الالتزام بهذه الصفقة. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، ذلك وذلك هو الفوز. ثم يذكر المولى سبحانه وتعالى مواصفات هذه الصفقة: التائبون، العابدون، الحامدون، السائحون، الراكعون، الساجدون، الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. واو الثمانية جي بعد السبع اسمها النحويون، بعد واو الثمانية ويقولون ثلاثة رابعهم كلبهم، ويقولون خمسة سادسهم، هنا ثلاثة رابعهم كاش ورابعهم، ويقولون خمسة سادسهم كلبهم، ويقولون سبعة، وبعد السبعة تأتي الواو الثمانية، وثامنهم كلبهم رجما بالغيب. لذلك نحن حسبنا التائبون، العابدون، الحامدون، السائحون، الراكعون، الساجدون، الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر، لعنة تدخل الواو، والناهون عن المنكر، والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. إذن ليست كل سلعة مرضية مقبولة عند الله سبحانه وتعالى، فينبغي أن تتوفر فيها هذه المواصفات، لأنه المولى سبحانه وتعالى يذكرنا ويذكر لنا في آيات أخرى أن الأنفس لها مواصفات، فقد تكون النفس من السوء ومن النجاسة أكرمكم الله، ومن التدني إلى درك الملائكة يحارون فيها، الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم، هم يجاوب شقتفوا أنفسهم فيما كنتم، ما هذه الحالة الدنيئة الرديئة التي تتصف بها أنفسهم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها، وأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا، إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يستطيعون سبيلا. ثم يقول المولى سبحانه وتعالى ومن يهاجر، يعني تأييدا لقول الملائكة ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها، ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. إذن هذه السلعة التي النفس مال الإنسان وجوه الإنسان ينبغي أن تتصف بمواصفات حتى تكون مرضية عند الله سبحانه وتعالى. والآن نحاول أن نشرح هذه المواصفات التي ذكرها المولى سبحانه وتعالى، وقبل أن نتم شرحها بالعربية أحاول أن أترجم إن شاء الله. Voilà, donc je disais que le titre de cette intervention consistait à vous entretenir sur une transaction sacrée entre deux contractants. D'une part Allah, le contractant divin, subhanahu wa ta'ala, exalté soit-il, et de l'autre part l'homme créé par Allah, subhanahu wa ta'ala. L'homme à qui Allah a tout donné depuis la vie. Allah, c'est l'auteur de nos vies et tous les biens,
toutes les faveurs dans lesquelles nous baignons sont d'origine divine. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Et même si vous essayez de lister les faveurs d'Allah, vous n'en serez pas capable. Lister pour les reconnaître, c'est autre chose. Déjà, on ne peut pas les lister, les énumérer, encore moins remercier Dieu et lui reconnaître tous ses bienfaits. Ma qadarullah haqqa qadri. Le croyant, il ne prétend pas être dans la reconnaissance, mais il tend, il essaie de tendre vers la reconnaissance. Et on verra que justement, cette reconnaissance fait partie des qualités de l'âme agréée et agréante, satisfaite et satisfaisante. Le fait d'être dans cet esprit de reconnaissance d'Allah subhanahu wa ta'ala et ne pas dissocier entre la faveur et l'être qui nous prodigue, qui nous dispense cette faveur subhanahu wa ta'ala. Tout ce que Allah nous donne, ce sont des dents et pas des dus. C'est un don et pas un dû. C'est très important de Allah ne nous doit rien du tout. Tout ce qu'il nous donne, c'est prodigalement, c'est généreusement, c'est du fait de sa toute bonté, toute générosité, Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, voilà les deux contractants. Ensuite, il y a un troc qui se fait, donc une transaction. D'une part, l'homme revend à Allah ce que Allah lui a donné, et ça, c'est par générosité divine, parce que Allah donne, normalement il n'achète pas ce qu'il nous donne, mais par effet de grâce, Allah subhanahu wa ta'ala nous rachète ce qui nous a donné. Ishtara min al-mu'minin anfusahum wa amwalahum. Donc nos vies qu'il nous a donné et tous les biens, toutes les faveurs, l'argent, les ressources, prédisposition, les savoir-faire, les savoir-être, toutes les qualités, Allah nous les rachète. En contrepartie de quoi? Il nous absout, il nous fait rémission de nos péchés, il nous fait mériter le paradis, quoique le prix à payer pour le paradis est de loin en deçà de l'immense paradis, de l'éternité paradisiaque. Mais hada fadlun Allah, c'est une générosité divine. Donc en contrepartie de quoi j'ai dit, Allah nous pardonne, nous absout tous les péchés, nous fait mériter le paradis. Il nous assure des demeures somptueuses, masakin tayyiba, des résidences paisibles. Et avant cette étape, Allah nous fait goûter un acompte de cette grande récompense ici-bas. Yudkhiluhum al-jannata 'arrafaha lahum. Allah fera entrer ses amis au paradis après leur avoir donné un aperçu, un avant-goût de ce que sera ce paradis. Allah nous dit dans Sourate Al-Baqara, kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabih. Allah il confirme. Donc à chaque fois que les gens du paradis reçoivent un jet de bonheur paradisiaque, ils se chuchotent entre eux, ils se disent entre eux, mais ces affluents, ce goût, ce bonheur, on en connaît un peu, on en a connu là-bas. Aujourd'hui, on dit ici-bas, mais Inch'Allah, quand on sera auprès d'Allah, on dira là-bas, pas ici-bas, là-bas. Là-bas, mais on a déjà eu un avant-goût là-bas, quand on était sur terre. Et Allah de dire wa utu bihi mutashabi, l'atteste, dit c'est vrai, je leur ai fait goûter un acompte, un échantillon, si vous voulez,
vignette, n'est-ce pas, de tout ce bonheur paradisiaque dans lequel il baignera dans le paradis, Inch'Allah, subhanahu wa ta'ala. Et c'est de ce goût paradisiaque, de ce bonheur, dont parlait Ibn Taymiyyah lorsqu'il était en prison. Il dit Wallahi, innana fi ni'ma. Il parle de cet avant-goût du paradis, de cette satisfaction, de cet état extatique qu'éprouve le croyant, surtout après l'épreuve, après avoir surmonté avec réussite une épreuve, après l'effort. Donc cette farha, comme farha sa'im, donc il dit inna na'ishu fi sa'ada law 'alimaha al-muluk la jaladuna 'alayha. Nous éprouvons un bonheur, une extase, un état extatique que si ces tyrans et ces despotes et ces rois le sauront, alors ils nous l'auraient disputé, comme ils nous ont tout pris, l'argent, la liberté, parce qu'ils disaient ça du bas-fond de la prison, Ibn Taymiyyah. Justement, et c'est par rapport à ce goût qu'il disait Ma asahum yaf'alu nabi fa inna qatli shahada wa nafyi siyaha wa sijni khalwa. J'essaie de traduire. Que vont-ils, comment vont-ils procéder pour me punir, m'expulser? Donc mon exil se transformera en pérégrination. Donc j'irai approvisionner, alimenter mon cœur des signes d'Allah dans les horizons. J'irai nourrir mon cœur de tout ce qui s'offrirait à mes sens et à mon intelligence. Voilà, donc nafi, ça leur servira à rien du tout. Me tuer, je serai martyr, shahid fi sabilillah. Donc, je gagnerai les degrés auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Faire de moi leur prisonnier, ma prison se transformera en une retraite spirituelle, i'tikaf. Voilà, j'améliorerai ma récitation coranique, j'approfondirai des détails de science que je n'avais pas le temps de les faire à l'extérieur de la prison. C'est juste pour dire que cet avant-goût du paradis, Allah subhanahu wa ta'ala le donne à ses amis, à ses serviteurs, ici-bas, avant l'au-delà. Et un autre accord, c'est de les confirmer, les conforter, les consolider dans leur position, pas personnelle, mais ils verront comment Allah il appuie la vérité, comment il la fait évoluer par des chemins impensables. Je discutais avec le frère Ramzi tout à l'heure, je discutais avec des amis chrétiens qui sont à la tête d'un grand organisme qui accueille les enfants entre 12 et 18 ans. Majoritairement, ils viennent de chez nous, des pays du Maghreb, du Maroc, de l'Algérie, de la Tunisie, et un peu de l'Afrique subsaharienne. Et on discutait sur la nourriture parce que les gens leur posaient problème. Donc ils exigent, quand bien même ils sont pris en charge, ils exigent le halal. Voilà. Et donc, et eux, ils veulent accompagner ces jeunes et les aider à s'épanouir dans leur spiritualité, dans leur religion. Parce que les chrétiens eux-mêmes cheminant connaissent la signification d'une spiritualité, d'un épanouissement. Et donc, on discutait, bon, c'était une longue discussion, donc, et à un certain moment, ils m'ont dit
qu'à travers un certain nombre de réactions, ne reconnaît pas la sainteté de l'islam, la tolérance, la... et on soupçonne qu'ils sont des victimes d'un discours un peu rigoriste et musclé et un peu extrémiste. Est-ce qu'on a le droit, me disaient-ils ces deux personnes, un homme et une femme, est-ce qu'on a le droit, ils se demandaient s'ils avaient le droit, de les accompagner un peu, de les équiper de manière à ce qu'ils soient un peu plus critiques lorsqu'ils écoutent un discours, pour pas qu'ils soient manipulables. Voilà, et moi, je disais subhanallah, et ils ont vu que je ricanais un peu, j'avais le sourire, et quand ils m'ont demandé le pourquoi du comment de ce sourire, j'ai dit subhanallah, moi, j'ai toujours appelé de mes voeux que nos fidèles s'équipent en intelligence, en science, justement, pour être capable de distinguer entre le vrai grain et l'ivraie, entre la manipulation et le message d'Allah, subhanahu wa ta'ala. C'est très important, et Dieu sait que dans nos mosquées, il y a beaucoup de choses abrutissantes et abêtissantes qui se disent dans une sorte de crétinisation générale. Et des gens qui viennent squatter quasiment la chair du prophète, alayhi salatu salam, squatter, dans le terme, le mot, c'est pas un effet de style, je le crois, c'est une conviction profonde, pas tout le monde, mais pour un certain nombre, bien sûr. Et donc, ces gens-là, ils ne font que polluer les consciences des musulmans. Un pseudo-imam qui vient tout au long de Jumu'ah expliquer aux gens l'art et la manière de battre son épouse, ce n'est pas un. Il est digne d'être poursuivi en justice parce qu'il incite à la violence. Il n'a rien à faire sur le minbar de Rasulullah, alayhi salatu wassalam. C'est très important. Et donc, ça, c'est un cas. Et lorsque je le dis, ce n'est pas une vision de l'esprit. Ce sont des retours de personnes, mashallah, éclairées, des docteurs, des hommes et des femmes qui me rapportent ce genre de retour. Quand ces chrétiens m'ont parlé de cet esprit critique d'aider les jeunes, j'ai dit, mashallah, Dieu vous a envoyé vers moi, et à défaut de trouver des musulmans pour m'aider dans cette entreprise, c'est-à-dire de former le jeune, de les équiper de manière à ce qu'ils soient plus critiques, plus sélectifs dans ce qu'ils entendent, voilà que Dieu vous envoie, vous chrétiens, pour m'aider et aider des imams comme moi à former les jeunes musulmans à être sélectifs et pas tout gober comme Allah nous a appris dans le Coran. Fabashir ibadi, Allah les qualifie, subhanallah, ibadallah, ils ont beaucoup de qualités. On est en train d'expliquer un certain nombre de qualités, mais Allah, il a choisi de toutes ces qualités, cette qualité d'esprit critique. Fabashir ibadi, shkoun ibaduk ya Allah, manhum ibaduk, qui sont tes serviteurs, oh Dieu, et fais la bonne annonce à mes serviteurs, qui sont tes serviteurs, Dieu, alladhina yastami'una al-qawla, al-qawla, al-iflam, l'istighraq, فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ, ceux qui sont à l'écoute de la parole, toutes sortes de paroles, sans sélection, aucune, toutes sortes de discours, marxiste, léniniste, capitaliste, freudien, théorie des genres, c'est pas... J'entends, je suis l'enfant de mon actualité, j'entends tout. Et après, c'est à moi de faire le travail, de sélection, de tri, de reformulation, de manière à n'en retenir que l'excellent, pas le bien. Entre le bien et le meilleur, non, il a utilisé l'élatif, le superlatif. Pas le bien, mais le meilleur, l'excellent. Voilà, donc il s'expose à toutes sortes de discours, c'est pas grave. Je t'écoute, je te prête généreusement
mon oreille. Tu peux dire qul huwa udhn, qul udhnu khayrin lakum, comme le prophète a été accusé de prêter son oreille à tout le monde. Oui, j'entends, j'écoute, parce que j'ai confiance en moi, en ma fitra, en ma conscience, et j'ai confiance en ce livre. Allah ne me laisserait jamais manipulé par ces usurpateurs, ces imposteurs, Inch'Allah. Et il faut justement former le croyant, parce que le croyant, on le forme pas. Quand on le met dans une ambiance hyper protectrice, une bulle hyper protectrice, il faut le vacciner un peu. Il faut prendre un risque. Mais de toute façon, la vie est un risque. Depuis que Allah t'as mis dans ce monde, tu es en train de prendre des risques. Donc, un fonctionnement à risque nul, ça n'existe pas. Mais faut-il calculer ce risque, l'accompagner? Voilà, ton enfant, moi je connais des frères, Mashallah, qui ont fait ce choix de déscolariser leurs enfants, Leiberg. Ils ont fait une sorte de home school chez eux avec leurs épouses très cultivées. Mais après, moi, je voyais venir enseignant depuis 21 ans. J'avais déjà ma classe de terminale. Mes élèves avaient mon âge, voire plus âgés que moi. Donc, alhamdoulilah, j'ai une longue carrière d'enseignant. Et donc, j'ai un petit chouïa de connaissances dans ce domaine. Et donc, on ne peut pas élever correctement, d'une manière équilibrée, un enfant en le surprotégeant, en essayant de le faire fonctionner à risque nul, comme un ange. C'est pas vrai, parce que la première occasion qui lui sera offerte pour rentrer en contact avec l'autre, il sera mangé vif, il sera dévoré. Et oui, subhanallah. Voilà, et donc il faut que nos enfants vivent leur temps, mais bien sûr, il faut les accompagner, il faut vraiment les accompagner, les laisser se tromper. Là, de toute façon, l'homme n'est pas fait pour être impeccable. Il a été créé pour fauter et pécher, mais développer cette vertu de tauba, on y reviendra aussi, de revenir systématiquement vers Allah, subhanahu wa ta'ala. Supposer que nous ou nos enfants pourront ne jamais se tromper, c'est supposer l'impossible, c'est se méprendre sur la créature d'Allah subhanahu wa ta'ala. Law lam tudhnibu la dhahaba Allah bikum wa la ja'a bi ghayrikum fayudhnibuna fayastaghfiruna fayaghfiru Allah lahum, rawahu Muslim. Donc c'est un hadith authentique. Si vous ne commettiez pas des péchés, Allah vous aurait fait disparaître, il vous aurait remplacé par d'autres vrais êtres humains, parce que auquel cas vous êtes des anges, et donc vous n'êtes pas censé être à l'épreuve. Donc Allah vous aurait remplacé par des vrais Adam, des fils d'Adam et des filles d'Ève, et vous pécherez, vous tromperez, et vous reviendrez vers Allah subhanahu wa ta'ala, et Allah de vous faire rémissance de vos péchés. Incha'Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu bini Adam khatta'un wa khayru al-khatta'in at-tawwabun. Chaque fils d'Adam est un pécheur, mais khatta, c'est certes mubalagha, c'est la forme dense. Donc il exagère dans les erreurs, même dans notre manière d'adhérer à la vérité. On commence par la vérité, comme on dit, c'est une erreur plusieurs fois corrigée. Même dans notre prière, on commence même, on connaît les arcanes salat, les sunan, les makruhat, et on va faire la prière. Mais c'est pas ça la prière, ça c'est le cadre de la prière. Voilà, les ablutions, machallah. Et après, il y a toute la profondeur de la prière, et cette profondeur, elle se travaille. On commence par mimer, singer. Voilà, être dans la superficialité. Et après, Inch'Allah, on demande à Allah de faire de notre prière un lieu, une station d'approvisionnement spirituel, de recueillement, de concentration, de fusion avec Allah. Subhanallah, c'est un moment d'excellence, mais ce moment, on s'y achemine doucement, progressivement. Moi, je me rappelle la première fois que je fais la prière,
je me tournais à gauche et à droite pour rigoler avec mes amis. J'avais pas 10 ans, j'avais 17 ans. Parce qu'on dit à nos enfants, on exagère un peu, il rigole l'autre. Je ne suis pas un exemple sur ce point, mon fils. Je suis un contre-exemple parce que j'ai commencé la prière à 17 ans, tu vois. Tu es mieux que moi. Alors on a tendance à dire à nos enfants, là, nous étions, c'est pas vrai, comment ça, nous étions. Je me rappelle, jusqu'à 17 ans, j'ai jamais vu prier autour de moi. Pourquoi mentir à nos enfants? Alhamdoulilah, on essaie de les accompagner et d'encenser ce qu'ils font, bien sûr, et les corriger en cas d'oubli, d'erreur et de péché prémédité aussi, c'est envisageable, et les redresser. Et il n'y a que comme ça qu'on puisse les former d'une manière équilibrée et les vacciner contre les péchés. C'est justement ces erreurs qui ne te brisent pas le dos, ils te forment, comme disait un entrepreneur. Les réussites ont construit mon projet, mais les échecs ont construit ma personne. Voilà. Et donc même côté prière, tout ce qui nous paraît fondamentaux de l'islam, on les acquiert, on les perfectionne progressivement, doucement, inshallah. Donc je disais que les deux contractants, je reviens très rapidement, le contractant divin, donc il y a une transaction, un troc entre Allah d'une part, l'homme de l'autre. L'homme fournit, offre à Dieu sa vie, tout ce qu'il a, en contrepartie de quoi Allah subhanahu wa ta'ala lui fait rémission de ses péchés, lui garantit le paradis, le voisinage de Dieu. C'est très important parce que le paradis ne vaut que par rapport à ce voisinage. Sinon, c'est quoi le paradis? Un grand supermarché? Et oui, le paradis, sa valeur, c'est le voisinage d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sinon, le mec, le chat, bon, on mange, on est dans le paradis. Donc, le vrai paradis, c'est cette saveur, c'est cette béatitude, cette félicité, ce grand bonheur, cette joie inégalable d'éprouver dans le voisinage d'Allah, comme disait l'épouse vertueuse Asya du tyran Pharaon, Rabbi, Rabbi Bnili, Indaka, Baitan fil Jannah, Tarati, El Jara, Kabladar. Parce que pour elle, El Jannah ne vaut que par le voisinage d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Dieu, construis-moi chez toi, dans ton voisinage, une demeure dans le paradis. Donc la demeure dans le paradis, c'est facultatif, c'est accessoire par rapport au voisinage d'Allah, subhanahu wa ta'ala. C'est ça le plus important pour le... Donc en fait, c'est une autre prière, là, notre bonheur, barikna biha ya bila, notre bonheur, c'est dans la prière. Et on demande à Allah de prolonger pour nous ce bonheur et le vivre à un degré plus élevé dans cet immense paradis divin, inshallah, subhanahu wa ta'ala. Voilà les deux contractants, c'est là la marchandise, donc c'est l'âme du croyant et tout ce que Allah lui a donné, combien, pas que l'argent, c'est pas la seule richesse, voire c'est la richesse la plus vile. L'homme, il peut servir la cause de Dieu sans argent, sans être riche. On a être disponible, être innakum lam tas'u an-nasa bi'amwalikum fal tas'u minkum akhlaqukum. Même si j'étais riche, richissime, des milliards et des milliards, je pourrais jamais contenter tout le monde et dispenser cette richesse à tout le monde. Il y aura toujours des mécontents. Parce que mon argent, et quelle que soit son étendue, il ne pourra pas toucher tous les hommes. Mais mon éthique, ma charité, la générosité de mon cœur, celle-là, elle est sans fin, elle est infinie. Je peux la dispenser à l'adresse de tout le monde et elle croit. Plus j'en donne, et plus Allah subhanahu wa ta'ala la fera développer. Voilà. Donc quand on parle de richesse, il ne faut pas les réduire à la seule matérialité, au
seul aspect pécunier de la richesse. Voilà. Et Allah a notifié ce contrat dans trois livres les plus importants, la Torah, l'Évangile et le Coran. Et il nous a dit que Allah subhanahu wa ta'ala s'est engagé personnellement, lui qui nous a à maintes reprises demandé d'honorer nos engagements, il nous dit que je tiendrai le mien. Et Allah nous dit « وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ » Et qui mieux que Dieu pourrait honorer son engagement. Donc, c'est Dieu le parfait exemple en matière d'honorer les engagements, subhanahu wa ta'ala, huwa al-fawzul 'azim. Et c'est là la vraie réussite, la vraie victoire. Ensuite, il nous dresse la liste des qualités de l'âme du croyant, l'âme que le croyant vend à Allah subhanahu wa ta'ala. Toute âme n'est pas agréable à Allah, pas lui donner des âmes souillées, polluées. Et j'ai donné un exemple de ces âmes qui, au moment d'être récupérées par les anges, parce qu'on sait dans les versets avant les hadiths, hein, Allah nous dit « قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ » Donc, celui qui récupère votre âme au moment de l'expiration de votre délai si bas, c'est l'ange de la mort, un seul ange. Après, aussitôt récupérée cette âme, elle sera reprise en charge par un cortège d'anges. Voilà. Et c'est selon, on ne va pas rentrer dans les détails, mais c'est juste pour dire que ces anges, ce cortège angélique, quand ils viennent accomplir leur mission de transporter, d'acheminer cette âme vers sa destination finale, il s'exclame, il s'étonne de la pourriture, si vous me permettez ce terme, de cette déchéance, de cette dégénérescence de cette âme. C'est quoi qui a fait que vous soyez ainsi pollué, dégradé, sans aucune vêture? Parce que taqwa, c'est notre vêture. « Ya bani Adam, qad anzanna alaykum » Donc, ô vous, fils d'Adam, nous avons fait descendre sur vous une vêture du corps pour cacher votre intimité et pour vous faire beau aussi. Warisha. Walibasu taqwa est une autre vêture du cœur. Il y a une vêture du corps et une vêture du cœur est la vêture. C'est attaqwa, c'est la crainte révérentielle, c'est tous ces sentiments généreux qui embellissent et qui enjolivent nos cœurs, c'est toute cette zina. Alors, on disait à Rabbana, Habib ilayna al-Iman, wa zayyinhu fi qulubina. Je m'inspirais bien sûr de la surat al-Hujurat, Habib ilayhum al-Iman wa zayyinhu fi qulubina. Donc, il a rendu aimable pour nous les croyants la foi en Allah subhanahu wa ta'ala, et avec cette foi, cette vêture de la foi, de l'amour d'Allah, il a embelli nos cœurs, il les a décorés, enjolivés. Donc ça se voit pour les anges, pour nous c'est inaccessible, mais pour les anges ça se voit, cette vêture, dès qu'ils récupèrent l'âme, ils voient qu'elle est dénudée de tout ornement spirituel, de tout parure et beauté spirituelle. Et donc ils s'exclament, ils s'étonnent et ils leur posent la question, c'est quoi qui a fait que vous soyez ainsi dégradés et dégénérés? Et ces âmes de répondre, nous fûmes opprimés ici-bas. C'est pas une plaidoirie, elle est irrecevable, disaient les anges. La terre d'Allah n'était-elle pas suffisamment spacieuse pour vous
permettre de pérégriner, de vous éloigner le plus loin possible de ces lieux de dégénérescence, de chute, de débauche, et d'enchaîner les anges, ces âmes-là, leur plaidoirie, leur défense est irrecevable, elle est rejetée, et leur destination finale, c'est la Jahannam. Et bien sûr, il fait l'exception. Il a le mustadafina min al-rijal wa al-nisa wa al-wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila, à l'exception d'un certain nombre d'hommes, de femmes et d'enfants sous-équipés intellectuellement, et ils n'ont pas cette capacité intellectuelle de élaborer des projets d'émigration, de faire quelques kilomètres de chez eux. Des gens comme ça, il y en a, et Allah, s'il nous le dit, c'est que ces gens-là existent, et donc il les accepte de ce lot infernal. Mais donc voilà, c'est juste pour dire que l'âme qu'on donne à Allah, il faut qu'elle soit parée, décorée d'un certain nombre de qualités. Et Allah, de nous faire la liste très rapidement, je vais les énumérer. C'est dans la sourate Tawba, Taibun, donc ceux qui se repentent, qui reviennent vers Allah après chaque péché commis, Taibun, Al-Habitun, ceux qui se maintiennent dans la station de l'ibad, de l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala, c'est la meilleure station. Allah, quand il a, mais on reviendra inchallah dans l'analyse. Donc, déjà, je lis pour pas que vous perdiez de vue la liste, inchallah. Donc, les repentants, Taiboul, l'Arabie, donc ceux qui se maintiennent dans cette station de l'adoration, les adorateurs. Al-Hamidun, ceux qui sont dans la reconnaissance, le remerciement, ceux qui louangent Allah, subhanahu wa ta'ala, qui ne font pas cette distinction entre la faveur et la main généreuse qui leur a dispensé cette faveur, comme on disait tout à l'heure, comme c'est très souvent le cas. Al-Hamidun, Al-Sa'ikun, Al-Sa'ikun, c'est Al-Sa'imun dans un sens, mais moi je lui préfère les gens qui voyagent, qui pérégrinent dans l'espace et dans le temps, pour nourrir leurs esprits et leurs cœurs. Dans l'espace, c'est le voyage, aller voyager pour développer sa foi, sa spiritualité, rentrer en contact avec d'autres cultures, réduire l'étendue de ses préjugés, parce que c'est dans la rencontre de l'autre que nous nous départissons de nos préjugés. C'est très important. Et donc le voyage est fait en partie pour ça. Il nourrit notre cœur, il nous fait exposer les signes d'Allah dans les horizons et chez les autres peuples et dans les autres cultures. Parce qu'Allah, c'est lui qui a créé les hommes qui constituent toutes les cultures. Allah n'est pas le nôtre. Hein. C'est Allah, le Dieu universel. C'est très important. C'est nous qui sommes la propriété d'Allah, c'est pas le contraire. Parce que lorsqu'on entend un certain nombre de musulmans, moi ça me fait rappeler un certain nombre de juifs quand ils se sentent accaparés de Dieu. Donc, on l'a vu, hein? Je ne sais pas si vous avez suivi cet épisode en Indonésie. On a poursuivi en justice une ethnie non musulmane, parce qu'elle utilisait le nom d'Allah. Et on leur a dit qu'Allah, c'est à nous, c'est pas à vous. Et on a eu gain de cause, hélas. Voilà, c'est comme si c'était notre propriété à nous, les musulmans. Et non, c'est pas vrai. Allah, c'est nous qui sommes sa propriété. Nous sommes les biens, les créatures d'Allah. Et Allah ne nous appartient pas. C'est grave de penser ça. Pourquoi priver l'autre d'appeler Dieu Allah, même s'il est dans l'égarement, même s'il est s'il mécroit ou s'il malcroit, n'est-ce pas, par rapport à l'orthodoxie coranique, laissons-le vivre sa spiritualité. Inch'Allah,
il se peut qu'il reviendra vers Allah et vers le droit chemin, inshallah. Voilà, donc Taïbun, l'Abidun, Hamidun, Sayhun, j'ai pas terminé Sayhun. Sayhun, ça peut aussi être une siyaha, une pérégrination, un voyage dans le temps à travers la lecture des livres et l'appropriation des expériences des autres. C'est très important aussi. Lorsqu'on lit dans le Coran, Allah encense bonne habitude d'étudier les récits des civilisations précédentes. Si vous lisez la reine de Saba dans Surat An-Naml, la Surat Fourmi, je ne vais pas la raconter, juste ce petit passage. La reine de Saba, à un certain moment, donc elle voulait rencontrer Suleyman, paix et salut sur lui, et elle appréhendait son triomphalisme, son orgueil de roi. Et elle dit Inna al-muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhillatan wa kadhalika yaf'alun. D'où elle savait. Donc c'est l'étude de l'histoire. Elle a lu, parce que pour être dirigeant depuis très longtemps, depuis des siècles, pour être chef d'une umma, il faut être instruit, il faut être déjà avoir la capacité à l'âge, il faut être mourant, gratter l'âge, je retire. Et oui, il faut avoir un certain savoir, une certaine formation pour prétendre la gestion des affaires publiques d'un peuple. C'est pas donné à tout le monde. C'est le cadeau de Dieu pour les hommes. Imamun adil, c'est une denrée rarissime. Donc un dirigeant qui soit dans l'esprit de justice. Sab'atun yudhilluhum Allahu bidhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Et il commence par qui? Imamun adil. Imam, c'est pas moi, c'est pas celui qui dirige les offices de la prière. Non, c'est pas ça. Imam, c'est-à-dire celui qui dirige les affaires d'un État, qui gère, qui gestionne la chose publique, la res publica. Voilà. Et donc, Allah, quand il parle de cette dame, et pourtant, il nous dit qu'elle était dans la mécréance. Elle vouait une adoration, un culte au soleil. Elle était dans la débauche. C'est le constat, le rapport qu'avait fait l'Hudhud, la Bible, à l'époque, qui était missionné justement d'anticiper, d'aller suivre les mouvements de l'ennemi, de l'adversaire, donc cette rue, elle est allée s'enquérir de la réalité de Saba, de cette civilisation, de leur vin, elle était revenue vers Salomon qui lui réservait un châtiment des plus douloureux, voire la peine capitale. مالي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأقتلنه أو لياتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد قال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. Un rapport très complet. Ce qui a sauvé la vie à la Bible, ce qui lui a conservé sa tête d'être décapité, parce que Suleyman, quand il l'a vu déserter, il croyait qu'elle a déserté sa mission et son poste, et il a menacé, je la tuerai, non, je lui infligerai un châtiment des plus douloureux, voire je la mettrai à mort, je lui appliquerai la peine capitale pour la hup. Mais Allah nous dit, mais elle n'a pas trop traîné les pas, elle savait ce qui l'attendait, la rue. Et donc, dès lors qu'elle s'était
enquise, elle a maîtrisé la situation de cette civilisation, de ce royaume, de Saba, elle est aussitôt revenue à Suleyman, lui rendre compte, n'est-ce pas, de cette situation, écouter cette situation, mashallah, extraordinaire. Il n'y voyait tout marat. Déjà, le chef de cette cité est une femme de sexe féminin, pas un homme, contrevenait aux us et coutumes de ces époques, parce que généralement les rois sont de sexe masculin. La reine, c'est juste parce que c'est l'épouse du roi, la première dame. Mais sinon, donc c'était une royauté, pas une république. À l'époque, il y avait aussi le Jumhuriyat, donc c'est une royauté, Temlikum. Et elle vivait une opulence, des taux de croissance, comme on dit aujourd'hui, des taux de croissance inégalables. Outiet Mikulishe, voilà Arshun Alim. Et ce qui distinguait l'exercice de son pouvoir, c'est ce trône magnifique depuis lequel elle dirigeait son peuple. Voilà Arshun Alim. Wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lish-shams. Ça, c'est le côté nature du pouvoir, la manière de gouverner, l'opulence, donc l'aspect économique. Après, c'est l'aspect culturel. Wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lish-shams. Il y a une communauté culturelle entre les deux, donc aussi bien, parce qu'il se peut que la souveraine adopte un culte différent de son peuple. Là, ce n'est pas le cas. Les deux, et la reine et son peuple, idolâtraient, astrolâtraient. Parce que le Shem, c'est un astre. C'est l'astrolâtrie. Donc, c'est le culte voué aux astres. Donc, il vouait un culte pour le soleil. Yasjuduna lish-shams. Donc, leur manière de rendre le culte au soleil, c'est la prosternation. Donc le détail, le souci du terme, parce qu'on peut, vouer un culte à quelques idoles, mais sans procéder à la prosternation. Là, il donne le détail de la prosternation. Et le côté action, si vous voulez, le côté moral public. Ils vivaient dans une débauche, dans un dévergondage total. Et pourtant, Allah n'a pas privé cette dame d'un traitement objectif. On voit tout ce tableau est noir, non? C'est un constat noir fait de la reine de Saba et de son peuple et d'un certain nombre d'aspects de cette civilisation, mais Allah, il cite par ailleurs que cette dame était d'une grande instruction. Lorsqu'il dit Wakadalik Efanoun, que les rois, à chaque fois qu'ils investissent un lieu, une civilisation, ils ne font que la détruire et transformer les dirigeants en condition de valets, de bassesse. جعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Et ils sont connus pour ça, c'est la règle, n'est-ce pas? Et Allah, par ailleurs aussi, il parle d'elle, juste une parenthèse et je la ferme. ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهد ما شاء الله. Donc lorsqu'elle voulait prendre une décision, elle l'a soumise à ses co-dirigeants. Donc c'est dire qu'elle n'était pas autocratique, elle n'était pas une despote, une dictatrice, on va dire. Donc elle soumettait à la délibération, à la concertation, toutes les choses communes, n'est-ce pas, qui sont en rapport avec la gestion de la cité. Et je ferme, pourquoi j'ai parlé de ça? Lorsque j'ai parlé de Siyaha, c'est-à-dire les gens qui consultent l'histoire, qui lisent et qui ne se censurent pas
dans leur lecture, et ça c'est très important. De toute façon, on n'aura pas le temps. Je vais dire encore un mot sur Siyaha, sous cet aspect de lire l'histoire. On a un cliché lorsqu'on parle de l'histoire musulmane, et on voit ça se répercuter dans nos télévisions arabo-musulmanes. Lorsqu'on parle de Mousselsel feuilleton islamique, systématiquement, on nous ramène des gens avec des djellabas, des voiles, et des... Voilà, et c'est ça l'histoire musulmane. Donc, c'est pas vrai. L'histoire musulmane, c'est l'histoire tout court, mais vue, approchée à travers un prisme islamique. Même, tu me racontes Shaytan lui-même, donc l'être magnifique par excellence, si tu l'approches d'une manière coranique, c'est-à-dire me citer ses stratégies d'endoctrinement, sa mission, ça c'est l'histoire de l'islam. Ce n'est pas la religion de l'acteur qui décide de l'islamité de l'œuvre cinématographique ou filmique, c'est pas vrai. Parce que là, en rétrécit, Allah subhanahu wa ta'ala parle de toutes les civilisations. Il ratisse le plus largement possible. Et nous, on vient nous auto-censurer, on donne un coup d'astreinte, de rétrécissement à cette étendue infinie pour ne parler que depuis le prophète, alayhi salam, on a peut-être deux, trois dynasties islamiques, et on considère que c'est ça l'histoire de l'islam. C'est pas vrai. L'histoire, c'est approcher tout ce qui s'est fait dans notre histoire, mais d'une manière islamique. Tu peux étudier Pharaon, pas comme un être physique, comme une formule, une manière de gouverner, et ça sera islamique et coranique, Inch'Allah, parce que tu en tires toute la moralité, tous les enseignements. C'est juste... Donc, je le dis au passage. C'est un préjugé qui a des rites, le préjugé Allah, et qui est enraciné dans notre pratique. Systématiquement, chaque Ramadan, on nous gave et on nous fait du bourrage, des crânes, systématiquement sur les mêmes sujets, jusqu'à ce que nos enfants, à travers leur bon sens naturel, ils rejettent. Et lorsqu'ils rejettent, on leur dit ah, bah, vous allez blasphémer. C'est pas vrai, ils ne blasphèment pas. Ils sont dotés d'un bon sens naturel, mieux que le nôtre, et ils refusent ce charlatanisme, cette manière erronée d'approcher l'histoire. Voilà, je passe à Sa'ihun, Ar-Raki'un, Sa'ihun, c'est la prière, c'est une qualité extraordinaire, c'est la qualité par excellence de l'âme musulmane qui se recueille, qui revient vers Allah subhanahu wa ta'ala, l'amirun bil ma'ruf, c'est l'engagement dans la cité, ça revient systématiquement, ou l'hafidun al-ibudillah, et ceux qui sont animés par cette sacralisation des sha'a'ir Allah, wa man yu'azzim sha'a'ir Allah, fa innahu min taqwa al-qulub. Tout ce qu'il fait, l'homme de foi, le vrai croyant, il sanctuarise les lois d'Allah subhanahu wa ta'ala, les chemins d'Allah subhanahu wa ta'ala, les décrets d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mais ça aussi, ça nécessite un traitement, parce que sacraliser les décrets d'Allah subhanahu wa ta'ala, c'est essayer de bien les présenter aussi. Parce que mal présenter les décrets d'Allah, ce n'est pas les sacraliser, c'est les tourner au ridicule. Tu viens à un occidental et de tout le Coran, tu commences par le code pénal, ça, ce n'est pas sacraliser ce que Allah a dit, c'est caricaturé. Quand bien même, toi, tu sais que tout ce que Allah a dit, c'est important. Mais la manière d'exposer, c'est très important. Lorsque vous lisez Sahaba, quand ils sont rentrés en contact avec le Ja'far, par exemple, ça, vous lisez le discours qu'il a tenu en face de Najashi. Il ne s'est jamais attardé sur
les aspects vestimentaires, c'est le code pénal, il est allé droit vers le but, les vertus cardinales de l'islam. Et après le reste, bien sûr, on le présentera progressivement à mesure que notre interlocuteur évolue dans la foi. C'est très important. C'est la pédagogie de la transmission. خاطب الناس على قدر عقولهم أتريدون أن يكذب الله ورسوله. Il se peut que par notre manière d'exposer l'islam, on repousse les autres. Et ils auront une plaidoirie recevable devant Allah subhanahu wa ta'ala. Et ils diront à Allah, oui, moi j'ai été rebuté et repoussé par l'islam par rapport à la caricature donnée par les musulmans. Il se peut que nous les remplacions dans le destin infernal qui est normalement le leur. Enfin, Allah subhanahu wa ta'ala est le seul à savoir qui mérite ce siège infernal. Chacun de nous, tout le monde a deux sièges qui l'attendent. Et selon son cheminement, il aura ou bien le siège paradisiaque ou le siège infernal. Barakallahu fikum, astaghfirullah li wa lakum, fastaghfiruhu, tajiduhu ghafurur rahim wa yafawzul mustaghfirin.